Hörður, ja, þetta var hörkuleikur og ja, þið byrjuðu ekki vel en þið komið aldeilis tilbaka. Já, alveg rétt. Við vorum hérna flatir til að byrja með og vorum kannski of hægir út í skotmennir. Fengum fullt af opnum skotum sem vorum búin að tala fyrir leikinn að hérna, dekka sem mest. Svo fengum við hérna svaka kraftinn frá bekknum, frá strákunum sem komum bekknum sem að breyttu bara gangi leiksins og hérna orkustíðinu í okkur öllum sem að hérna snýrli. Hvernig er tilfinningin að koma með fyrsta titil í ja, ansi mörg ár í Keflavík? Hún er góð, en hérna þetta er bara eitt á okkar markmiðum. Við erum alveg fullt meðvitaðar það að hérna ef að við náum ekki okkar markmiðum í úrslakefni þá skiptir þessi bikar ekki neinum máli. Er einhverjir drauma andstæðingar í úrslitakeppninni? Nei, í rauninni ekki. Við hérna eigum eftir að klára þessa þrjá leiki og það er rosalega erfitt að segja hver getur mætt okkur í áttalega. Ég held að sé þrjú eða fjögur lið sem eiga sjens á því. Þannig að hérna, við tökum bara því sem að kemur og förum vel yfir það og mætum klár. Takk hjálega fyrir þetta, Hörður, og bara til hamingju með sigurinn og titilinn. Snill, takk.